аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьан боху дера: «إذا تبايعتم بالعينة», шайн дахарна чу доьлча, «ورضيتم بالزرع», шайн даьхниш, шайн ялтанаш чу а хьоькхуш, кхин цхьанне деца бала а боцуш, хьайн дегӀаца бен хьо чу воьлча, «وأخذتم أذناب البقر», шайн бежанийн цӀагарш аша хьалаьцча, «سلط الله عليكم ذلا», Дала сийсазалла тӀетосур ду шуна, «لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم», шайн дине шу юханехьа нисдаллалц шуна тӀера дӀа а дер дац шуна сийсазалла. Вай динехь нисдаллалц сийсазалла дӀаер йолуш яц шуна. И тилар хӀунда ду? И хир доцург хӀунда ду? «لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Вай кхоьллина волчу АллахӀ Дала боху дера, оцу къаьмнашкара къомера хьал ша хуьйцур ма дац, уьш шайн догӀмашкахь хийцабелла шен динехь нисбаллалц. Лераме бусулба нах, вай бийца болийна болуш болу хьехамехь, вай ма-аллара цхьа дийцар хьадалор ду. «الله يعلم وأنتم لا تعلمون». АллахӀа дика хууш ву, вайна хӀумма ца хаьа шуна. Таханлера вай хьехамехь хӀара чулацам хилийта лиънера суна. АллахӀ Дала Ӏаишат, Дела реза хила цунна, цунна хьокъехь доссийна долу аят ду иза. «إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم». АллахӀ Дала боху, иштта шуьга харц дерг кхоьллина йолуш йолу шуьга цхьа тоба, цара динарг вон ду ма мотталаш, «بل هو خير لكم», и шуна дика ду шуна аьлла, аят доссийнера Дала Къуръан чохь. И аят хьенан хьокъехь доссийна, и дуьйцур ду вай шуна. «لا تحسبوه شرا لكم», шайга кхаьчнарг вон ду ма мотталаш, эхь хуур ду шуна, лераме бусулба нах. «إفك يدمر القلوب». Иштта тӀаьхьа мунафикъ наха кхоьллина хилла долуш долу цхьана хӀуманна хьокъехь доссийна ду хӀара аят. Иштта цара кхоьллина долу хӀума ду и бусулбачу нехан тахана и дагадеъча, церан дегнаш кийрахь лелхаш. Иштта оцу бусулбачу нахана, оцу мунафикъ наха дина долуш долу зуламан тахана бусулбачу нехан догӀмаш тӀехь, и дегӀмаш дегош, церан чӀор дегош долу хӀума ду иза. Лераме бусулба стаг, цхьа кӀеззиг ойла елахь, и хьенан хьокъехь ду. «إفك يرمي به المصطفى صلى الله عليه وسلم». Элчан сий тӀе кхуьйцуш, мунафикъ наха цунна йина Ӏоттар ю шуна тӀехь доцург дина кхоьллина. Элчан сийлаллин тӀе, «وفي من؟ في عائشة». Ӏаишат хьокъехь, رضي الله عنها, Дела реза хилийла цунна. Иштта Ӏаишат ю-кх иза, АллахӀ Дала Къуръан чохь, иштта Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнаной, бусулбачу нехан наной бу аьлла, тахана хӀокху чохь Ӏачу, хӀора ла илахӀа иллаллахӀ олуш волу бусулба стаг, في أنحاء العالم, хӀокху дуьнен тӀехь малхбалехь, бузехь, къилбаседехь мел волу бусулба стаг нана ю шуна. Ӏаиша, Уммул-муъминин, ийман диллинчеран вай нана ю-кх иза. Иштта Ӏаишат ю-кх иза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хаьттинчу хенахь: «يا رسول الله، من أحب الناس إليك؟» Уггаре хьуна дукха везаш хӀокху дуьнен тӀехь хӀун, мила адам ду аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏаиша, Ӏаишат ю-кх шена уггаре дукха везаш», аьлла. И Ӏаишат хьокъехь аьлла ду шуна мунафикъ наха. Элчане хаьттинчу хенахь, قيل: من الرجال, къонахех дукха везарг мила ву? قال: أبوها, оцу Ӏаишат да Абу Бакр Сиддикъ веза шена уггар дукха, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. قيل, юха цара хаьттира асхьабаша: ثم من يا رسول الله؟ Цул тӀаьхьа мила веза хьуна? Ӏумар. Ӏумар веза шена цул тӀаьхьа дукха, аьлла Элчано. Ӏаишат хьокъехь йина Ӏоттар ю и. Сахьихьул Бухари, Сахьихьул Муслим чохь хӀара хьадис деана ма-хиллара, цуьнан дахаллица. Тахана и хьадис дахалла вай дуьйцур дац, лост деш цунах вай хьаоьцур ду. Цхьана дийнахь Ӏаишат, Дела реза хилийла, Элчан эскаршцанний, масане, мас уьттуза, масане Элчано, Ӏалайхиссалам, гӀазоташ дина шен замангахь. Ша гӀазоте ара волчу хенахь Элчано, Ӏалайхиссалам, генна ша бан безаш некъ хилча, шен зударшна юкъахь кхаж боккхуьйтий, кхаж баьлларг юьгуш хиллера шеца. Делан хьикматцанний Далла лиънера цуьнца оцу хенахь яха лууш Ӏаишат. И Ӏаишат эцна уьш баханчу хенахь Элча, Ӏалайхиссалам, шен эскар юхавогӀуш волчу Мадинате. Ӏаишат шен цхьана хьаштана йистагӀа яьллачуьра Ӏуьйранна сатосуш, къепила хьала а гӀаьттина, хьаялий дӀайолаеллера, гӀамаршкахь тилла йиснера Ӏаишат, радияллаху Ӏанха, Дела реза хилла цунна. Ӏайша тӀехьийсине цхьа кӀеззиг, и къепил дӀа а яхана, церан лараш ца карош, бӀаьрзел дӀасахьийсачу хенахь, цу метте шен эмкалца хьавогӀуш, Сафван бин МуӀаттал Сулами олуш волу, и Сафван бохуш волу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дика хилла волу асхьабех цхьа асхьаб тӀекхечира цунна. Вайна ма-хаъара, Ӏайшата шен юьхь дӀа а къевлина йолу. Оцу стага цуьнга хаьттира: «ХӀай лелаш йолу бусалба стаг, хьо мила ю?» аьлла. Цо элира: «Ша Ӏайшат ю», аьлла. «Хьо хӀокхахь хьо ма ю», аьлча, ша оцу эскарх тӀехьийсинера ша бохуш йоьлхуш яра Ӏайшат. Оцу асхьаб Сафвана хӀун дира тӀаккха? Радияллаху Ӏанху, Дела реза хила цунна. Шен эмкал хьалха охьа а таьӀна, йистах велира и. Генна дӀавахара и Ӏайшат оцу тӀе хаалахь аьлла. Цу йистах дӀа а ваьлла, хьовса цо цуьнца далийна долу гӀиллакх. И Ӏайшат хьалаяллалц дӀо генна дӀа а вахана, шен бӀаьрго хьа ма лоцу. Ӏайшат оцу эмкал тӀе а хаийтина, хьа а веана, кхин цуьнга юха а ца хьожуш, оцу эмкал юьхь лаьцна хьавеара иза. И Сафван, Дела реза хила цунна. Де делкъе даьллачу хенахь, эмкал ялош, и Мадинате хьа чу вогӀучу хенахь, дуьнен чохь вевзаш ма-хиллара, шен неӀалт аьлла волу, раъсун нифакъ, мунафикънех корта хилла волу Ӏабдуллах бин Салул олуш волу жуьгти, иза хиллера ла илаха иллаллах маттехь олуш тахана цхьаболу нах санна. Ша Делаца ву, ша Делан эскарца ву, ша Мухьаммад эскарх ву бохуш, оцу элчан улле а хӀоьттина, уггаре боьха хилла волу мунафикъ хиллера иза. ХӀокху дийцарехь вай чулацамехь болу пайданаш хьабуьйцур бу вай. Хьан вогӀучу хенахь, дагахь цхьа а волла а йоцуш, цӀенна ойланца волу асхьаб Сафван, церан дегнаш чохь боьхалла ма ца хилла, тешаме волуш волу, юьхь лаьцна хьан вогӀуш Сафван, цуьнга хаьттира оцу Ӏабдуллах бин Салул мунафикъо: «Я Сафван, мила ву хьан эмкал тӀехь верг?» Цо элира: «Воккха веш, хаза а хеташ, ша хьаяллаш йолу Ӏайшат йолу дела, цунна сийлалла ма ю, Ӏайшат ша цӀе ялийра». Цо элира: «Ӏайшат ю-кх, Дела реза хила цунна». Оцу меттехь боьха хир болу мотт баьстира цо. Шен боьха хир болу мотт хьабаьстира оцу мунафикъо. Валлахи, аса шен боьха болчу ша санна болу мунафикъашна юкъахь эладита даржийра цо. Сафван санна хьайогӀуш еллачу эмкал тӀехь Ӏайшат, оцу буьйсанна царах цхьаьна Ӏаш бай кӀелхьарма ца даьлла хьуна ши. И шиъ цхьаьна еллара аьлла, Ӏайшат хьокъехь зинаца Ӏоттар йира оцу мунафикъо. Делан неӀалт хилла цунна тӀе, тӀе, тӀе. И санна мел болчу мунафикъ нахана. Оцу боьхаллица цуьнан мотт баьстира цо оцу Ӏайшат хьокъехь Ӏоттар еш. زوج نبيكم, вай сийлахь элчан Мухьаммад хӀусамненан Ӏоттар йира цо. Оцу хӀуманна бусалбачу нехан тахана а дог эцаш, тахана а шайн Делан дуьхьа мунафикъ нах ца беза бусалбачу нахана, цу дийнахь дуьйна оцу Ӏайшат хьокъехь Ӏоттар йира цо. И хаьржина, и даьржина долуш долу хабар сихонца даьржира оцу нахана юккъахь. Я ИлахӀи! Сихонца даьржира оцу нахана юккъахь и хабар. Цара Ӏоттар йира Сиддикъату бинт Сиддикъ. АллахӀ Дала Сиддикъ ву аьлла волуш волу Абу Бакр Сиддикъ йоӀ Сиддикъ хилла йолуш йолу Ӏайшат хьокъехь Ӏоттар йинера цара. Цара йина йолуш йолу Ӏоттар массаьрга а яьржинчу хенахь, сийдолу элчанна йира цара и Ӏоттар. Иштта элча вуй, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьнен чохь уггаре сийлахь хилла волу стагана сий тӀе кховдавайтира мунафикъ нах. Тахана а